Suratul Maidah itu surat Maidah, Madaniyatun Madaniyatun wa suruna wa sintani wa salasu ayat. Jadi ini mulai surat Maidah, surat sing kaitane Madaniyah. Di secara umum ya Nabi teng Madinah ini kula tak cerita, Nabi teng Madinah itu komunitasnya ahli kitab. Jadi tiang-tiang pinter. Jadi tiang Mekah itu tiang preman. Jadi nak gedeng ya nutuk ngusir mergo preman ora terpelajar. Bangsa Mekah itu ummiyin. Jadi nak gedeng ya nutuk preman ngusir. Mane Nabi teng Mekah ketika Mekah gedeng ya ngusir. Tapi ketika Nabi teng Madinah, ini ku Nabi ketika umur 53. Nabi teng Mekah 13 tahun. Ketika teng Madinah komunitas Nabi ahli kitab. Ini tiang Yahudi, tiang Nas. Dan ini pun ilmiah. Jadi nak debat, nak gedeng buatan kok ngusir buatan. Tapi debat cara apa ilmu. Mulane anggere ayat-ayat Madaniyah niku temane pun ilmiah. Kayak mata anak Ibrahim Yahudi wala Nasrani niku mun ayat Madaniyah. Kok ahli kitab pinter-pinter. Ini mau termasuk Nabi nanti ditanggapi. Mat. Terus nak mati sama mati siapa? Nabi kan lugu. Ya Allah. Alah gampang. Sing dipateni Allah langsung malah haram, sing liwat tangane manusa sing berumuran dosa malah haram. Alah gampang. Oh terjal. Mengenai sampai ana ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zuhrufal qawli. Setiap nabi dia musuh sangka wong terpelajar sing saling iso membujuk secara kauli. Cara saiki silat 3. Nabi kan wonten hukum nasah mansur. Teng Quran wonten hukum nasah. Jadi kan hukum haram jadi halal jadi mubah. Jadi Yahudi mat agama model ra jendah plinkan. Jadi nasah mansur nak tarif nasah mansur nak cara Islam kan satu hukum yang dirubah karena kemaslahatan. Nah Yahudi ora. Satu hukum yang lahir karena tidak konsisten, pelin-pelan. Jadi diwalek ngono iki. Lalu saking mikir Yahudi, jadi Nabi di Madinah itu komunitasnya Yahudi itu cerdas. Mungkin, pinter-pinter. Mana ada ayat-ayat Madaniyah, ini umpon temanya ini. Ini kalau bolak-balik cerita, ini tentang hadis sohail. Nabi ngendikan, saking tauhidnya Nabi ngendikan, la adwa wala tiarota wala fakota wala hamat. Orang-orang penyakit menular. Orang Yahudi kan pinter-pinter, sing ahli medis zaman ini pun kata. Ini ana unta gudikan. Jupuk unta sing waras ditakok pinggire unta gudikan. Akhirnya kan malah gudikan. Semua nang Yahudi. Wah Muhammad keliru. Nabi ora mutu. Iki mak nyatane iki ketularan. Jaremu ora ana penyakit menular. Untungnya Nabi fatona, mulane sifate Nabi sidik amanah tablet Nabi ya. Iya tak akoni, sing iki ketularan iki, sing iki ketularan sapa? Yang pertama gudikan. Jadi mulane mau dadi kiai ojo telmi. Dadi Nabi di depan umum menjen kepengin ngise-ngiseno Kanjeng Nabi. Mak, iki jaremu ora ana penyakit menular. Iki ketularan, iki kan waras. Dakok ngene iki saya ketularan gudikan. Dari Nabi Fama dari bul awal ya tak akoni ketularan. Sing nulari iki sapa? Yang pertama gudikan. Nulari sapa? Menengah. Wah, jadi cerita-cerita perdebatannya Kanjeng Nabi wong Yahudi nu serem-serem tengene putih Madinah. Mulai sing kaitane intelektual sampe. Kan cara Umar itu baca. Umar ketuan. Umar mereka mesti kalah debat. Sayyidina Ali itu kan enggak pernah. Sayyidina Ali rak jarene babul ilmi. Ini kok kalah mung. Nate. Li dia sikile mangkat sitok. Jadi angkat Sayyidina Ali. Sitok nangkat. Ya iso. Lemono. Balamu nyampe sampe erot. Mungkin Nabi munggah teng langit. Maksudnya gak mungkin sehingga diangkat loro. Ngono balamu nyampe sampe. Sahih hukum maksudnya kan mau. Dadi kan itu jadi maksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa. Mereka saling menginformasikan ngekei wahyu zukhrufal qawli omongan sing diwolak-walik cara saiki silat. Ini tiang-tiang ya. Misalnya nasa manso itu perubahan hukum yang karena kondisional. Kita kan apik. Nah ditarifi perubahan hukum yang karena kondisi. Tapi tarung Yahudi itu pelin-pelan. Gerak Muhammad ini haram ini halal. Gerak Muhammad. Islam kiblat teng Baitul Maqdis, pidana Mekah. Terus bae pindah.
kangen keluargane. Lah Yahudi bareng Nabi kedari Mekah dari kangen keluargane. Mulane pangeran duka saya kulo subha mawallahum anqiblatimu lati kanu. Lah pangeran wis ngerti nak pikiran wong Yahudi itu kan ngerep. Mulane pangeran duka ora kok bela Mekah. Qulillahi masri wal maghrib pademetan nek ngulon sing ngalor ngidul saya nama tuwalu fasamawat wa mergo pangeran kakuati cara diterangno Mekah iki pikiran Yahudi kan Mekah ku daerah Muhammad mesti wae Mekah Muhammad tenan pangeran udah jawab pinter ora urusan Mekah saya nama tuwalu fasamawat Muhammad madhep di wae ora ana aku dari mergo nak bela Mekah mesti kesane bela keluarga Bangga surat Maidah itu termasuk surat Madaniyah. Jadi pun temane mun ruwet. Pokoke anggere surat-surat Madaniyah niku temane mun apa? Pun ruwet. Nggih, kok tema-tema sing berangkat saka perdebatan-perdebatane Nabi ambek tiyang Yahudi ambek tiyang Nasrani. Nggih, termasuk ngene iku, misale Nabi Isa, cara Yahudi itu anak zina. Nak cara wong Kristen itu ruh. Nabi tidak debat. Dari Nabi inna masalah Isa inda wa kama salina apa? Ane wong jare milih mokal Mas. Isa mesti anak zina karo Yahudi. Mokal wong anak kok tambah bapak, mesti hasil selingkuhan. Jarene Nabi diwari pangeran. Nak Isa iku mokal trimo ora ana bapak, Adam yo mokal tambah bapak sama mbok. Iki jenenge fatona. Inna masalah Isa inda wa kama sali. Jadi pun wong anggere ayat Madaniyah mesti wonten masalah-masalah ilmiah. Nah, ayat Mekah mboten. Godheng nutuk musir koyo Mekah preman. Suwan. Paham ya? Jadi ku ngetokno nak ayat-ayat Madaniyah mun cerdas. Jadi perdebatannya kados wau inna masalah Isa inda wa kama sali ada pola kaum turab itu mergo Yahudi mat Isa itu gak pantas barang Nabi. Ini anak jadah. Anak nambah bapak mukhal. Terus dari Nabi nak kue darani Isa mukhal, Adam kue mukhal. Mukhal Isa mau terus tambah bapak, lalu mukhal Adam tambah bapak tambah apa? Semua tentang masalah-masalah hukum gimana? Masalah-masalah hukum niku kan jadi wow, Nabi niku pertama teng Madinah. Niku penting ya sejarah. Madhep teng Baitul Maqdis 16 bulan. Badhe niku dipindah teng Mekah. Dari Yahudi. Nabi niku Muhammad niku mergo kangen keluarga. Bareng ngoten sahabat itu sebagian sampai murtad. Sehingga ketika ada Fatih Mekah itu kalau cerita sejarah. Nabi ketika ada Fatih Mekah kan yang Mekah mentunduk jantung. Nabi kita nyaman di Mekah di kampung halaman. Sampai sahabat Ansor ngendikan amar rajul fa'ad drokat durok fatun fi ahli. Wa'ul fatun fi asyirati. Sahabat kan kayak santri ya. Jadi oleh muni ora kok Nabi amar rajul. Jenenge wong mesti kangen keluargane, kangen kampung halaman. Sahabat Ansor mulai ragu. Jangan-jangan Nabi luwih kerasane Mekah dibanding Medina. Mergo saiki penduduk Mekah wis doe Nabi duka. Sampai ngendikan al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbok ewangi kowe. Kok penduduk Mekah rapote kan ngusirna. Aku mati ya mbek kowe. Akhirnya Nabi balik teng Medina. Akhirnya Nabi kapundhut teng Medina, mboten kapundhut teng Mekah. Mergo umpama Nabi kok kapundhut teng Mekah, kita bener wong Yahudi. Yo Muhammad pas raya nak ning Medina, pas nak baliknya ning Mekah. Sampai ngono. Berarti wong Yahudi pakai muter. Yang zaman Nabi Yusuf nu ora SM, cara sejarah SM sebelum Madaniyah ngakali sisa. Senajan to akhirnya kalah mbek pangeran. Jadi bajune Nabi Yusuf dilumuri darah serigala. Delok nek Pak. Yusuf tak jak dolanan, sebeli dipangan serigala. Ini berlumuran darah wajah wala komisi bidamin. Katanya mulai dhisik zaman SM. Kita sak usih SM kita lahir 2000 sing lugu akeh kaya Ruhin. Kaya Mustafa. Zaman Nabi Yusuf wong Yahudi awaladi Yakub ra. Nenek moyang Yahudi ra anak-anak Nabi Yakub. Ya niku dulure Nabi Yusuf. Wis pinter ngakali, nggih mboten. Yusuf tak jak dolanan, Pak. Niatku ya apik, pangan serigala iki berdarah kabeh getahe. Jadi mesti sore kaya sadek mulai gawa bajune Nabi Yusuf. Lah jebule ya mau lali nyuwek. Bapake cerdas, bapake luwih cerdas, Bu. Lah nek dipan serigala kabeh gak suwe. Lali gak nyuwek. Ya aku sebenarnya artinya gak cerdas-cerdas wong iso keliru. Lali gak nyuwek. Mulane wajah ala komisi bidamin
Lah dijawab Nabi aku qala bal sawalat lakum anfusukum amro. Kowe ku gawe-gawe. Mergo bareng Nabi aku kok gak suwe. Tapi intine apa? Betapa wong Yahudi mulai dhisik wis rekayasa. Ora kok lugu cerita dipangan serigala mboten nggo kelambi juga ida. Jadi wis ana rekayasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan lagi Islam Yahudi nyerang Lebanon. Ya alladzina amanu eling-eling wong sing iman aufu. Nuhoni ya sira kabeh ugi diklan pira-pira akad ayil ugi pira-pira akad al-mu'akkad dadi kang dikukono ugi dadi Allah dikang benakum antane ira kabeh benapa. Lantaran Allah wa nabi lan manusa. Uslatin halana lakum di sira kabeh apa bahimat lan apa raja kaya. Iki kudu balik sejarah. Raja kaya iku halal kan. Ini balik ke sejarah. Ini ulak balik niki nu cerita wong Yahudi. Paham kan ya? Itu ngaji kelas ngalim. Sakjane kan hukum ini kan sederhana. Lho nggih, unta dihalal lo, sapi dihalal lo, bahimatul an'am di sini sapi unta. Nak zaman riyen ini peristiwa besar. Mergo wong Yahudi iku ndewakno sapi. Paham ya? Kados tiyang India sakniki. Jadi riyen sapi dihalal lo peristiwa besar. Mergo tahu dimitosno, dikultusno macam-macam. Dan saat ini kan umat Islam wis kuat. Hebatnya apa? Berita nak sapi dihalal. Ini peristiwa besar tenan, keberanian ngalalan apa? Sapi, ngono lho paham ya. Jadi ini balik ke sejarah. Mergo wong Yahudi ini ku zaman niku nemen oleh mitosno sapi. Mulan Musa Samiri ku pinter. Yahudi kan ngutusno sapi, dia patung rupa sapi. Mergo wong Yahudi sedurunge wis ngakralno. Lah ketika sapi dihalal peristiwa besar. Baik disembelih. Jadi kaya kowe ngalalo kebo Kiai Slamet ning Solo, sing nyamuki wong akeh kan. Nah, cara santri kene kan biasa, kebo sira halal, tapi sampean wani ngalalo kebo Kiai Slamet. Nyebleh. Wong nganti sakniki teng Kudus mawon sik akeh sing gak wani nyebleh kebo. Iki Mas Heru ya. Nanti saiki Kudus sak daerah wong kek, cara wani nyebleh kebo. Artinya apa? Ukhilat lakum bahimatul an'am itu zaman itu peristiwa besar. Paham? Jadi butuh keterangan, butuh kelas ngalim terang. Apa biasa, anggap biasa. Itu rasa biasa, zaman itu peristiwa apa? Besar, perubahan dia. Ayat Ibril bisa untuk wal bakor dan wedhus wal namelan. Wal bakor dan satu wal namelan. Aklan-klan mangan saga tapin saudi itu sebelah. Ilama kecuali perkara ibakan jinwa sopo ma'ali itu mengatas surat adu kota ilmu ngaram. Hurrimat alaikum maitatu min hurrimat alaikum maitatu wa damu wa lahmu khinzir wa ma'uhillat biwairillah. Hal itu saya mengkot isi saya mengkot. Wa sislan nang upaya penentono isi saya mutasikan mutasil. Wa tahrimu te keharaman 5 krana perkara arado kang anyar teka apa mamnal mati sang mati wa nahlan padane mati. Wa ramukhil soidi khale ora kok ngalalno beduruan. Wa antum khali bisira tapi hurumun iku lagi ihram. Muhrimun ati lagi ihram kabeh. Jadi meskipun raja kaya iku halal, asal kowe gak sedang ihram. Wa nusiba lan dinasabna apa wiru lafadz wiru ala hal ing atas hal min domire lakum sang domire lakum. Inna wa ta'ala Allah yahkumu hukum sapa Allah main perkara yuridu kang salah sapa Allah ini. Mina tahlil sanging alalna wa wiri lan kane tahlil. La tirad ora ana sing nentang mujud. La tirad ini kirang alih. La tirad ora ana sing nentang mujud alih ing atas Allah. Ya alladzina amanu ileng wong sing iman la tusiba sing alalna sira kabeh syaira wa ing siar Allah jabu syaira. Ma'ali madinihi tegese siar agamane Allah bisa diklan guru fikram ing dalam saat itu. Wala sarul haramalan aja ngalalno ing wulan haram ditawi lan perang sing dalam saat haram. Wala hadiyalan ora ing hadiah emat isi perkara ujian kang dinhadiah apa ma ilal haram lan tanah haram. Minana ami sange raja kaya kita arji lan ganggu lahu maring hadi. Walal kola igalan ora aja ngalalno ing kola jamu kiladat. Waya dikola iku ma perkara. Karena kang ana apa mayu kola den tuntun apa bihiman misajaril haram sang tanah-tanah haram. Yuk mana suwe den amana apa mayu kola. Fala tata arani mongko jundang sira kabeh lah maring ikilah kabeh wau. Akola itu ala li asal. Wala aminal betal haram lan ojo sampai ganggu wong sing nuju betal haram di antukoti. Di wong sing mlebu masjid haram ojo mbok ganggu. Yap taguna kang golek sapa lagi nafatan ing keutamaan. Rabbi hanya pengiran lagi nabi tijarah di pelan dagangan dari pelanan dan boleh ini sange Allah dikasih pelan nejo betul haram tidak mihim kelawan yang kadang akal pasti tinggal rusak ini wadah itu mansukun jenazah di ayat ayat baru masuk pelan itu
Wala hal itu nalikane ngalalo sira kabeh nalikane wis tahal sira kabeh menak ihram sang ihram. Pas kodu muga mburu sira kabeh amru ibahatin. Wala trimalan no ngalang-alang kum sira kabeh ya dikana ngalang-alang kum sira kabeh. Apa sanaan hukum. Ojo sampai kue dialang-alangi krana gedeng sebuah kaum an sedukum ento ngalang-alangi sapa ngakeh kum sira kabeh ane Masjidil Haram sange Masjidil Haram. Antak tadi yang liwati badhe sira kabeh alaihi ngatasi kaum fikot lan mateni wiri lan liyane kota. Jadi ojo sampai karena mereka pernah menghalangi kamu dari Masjid Haram terus kue membabi buta mbok wales. Dan itu ketika Fathu Mekah ya. Niku sahabat kan kata senyarano Nabi bantai mawon. Riyin-riyine tukang usir jenengan. Nate musir jenengan, nate kepen mateni jenengan. Sani sampeyan jenengan menang nggih diwales dipate. Jadi wala jrimanakum sana'anu qaumin an saddukum alil Masjidil Haram anta. Jangan sampai kebencian yang karena kamu diusir sama Masjid Haram. Ini saat Nabi diusir kan Mekah, ojo sampai ndadekno Nabi liwat ibadah. Ini akhirnya Fathu Mekah mboten lewat perang dan lewat damai. Amin. Wa ta'ala saling nulung sira kabeh alal diri ngatasi kaapian. Di zaman itu kata sahabat sing nyarano Nabi kon bantai. Keriyen penduduk Mekah sangat ingin membunuh Nabi. Usia Nabi menang kepinginnya kata sahabat mantan-mantan macan tampil mesti urune Nabi. Mesti usule dipateni mawon Nabi. Wa ta'ala lan saling nolong sira kabeh alal diri ngatasi kaapian iki mati nglakoni perkara umur kang den benda sira kabeh dilan wa takwa lan takwa. Dikar kima kelan tinggal perkara hidup kang ketika sira kabeh anu saking. Jadi saling nolong, saling gendenan. Wala ta'awanu lan ojo saling nolong sira kabeh fi hatu isyata'in fil asli. Al ismi ngatasi dosa ilmaati dikse maksiat wal udwan. Ngani ngono. Ai ta'ati dikse ngani ngono kudu dilak ing dalem batas-batas. Iki mung ngaji, kula nu ngaji namung mengalem besok terus ngaji to. Kula nak malam Rebo nu apik. Lan niku kula ngaji niku ra dilami. Misale keluarga jenengan gadah keluarga. Kok kula ngomong, kowe gampang mau. Tapi kula nak ngaji tenanan, kula nak ngaji tafsir kados salat. Artinya kula pikir tenan. Dan ini jenengan sakniki pikir. Saling menolong dalam kebaikan dan jangan saling nolong menggoni dosa. Ini bukan karena saya PKS atau PKB atau P3. Ini wonten masalahnya. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang, misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi, kebebasan berpendapat, kebebasan perilaku. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Mengenai kalau bolak-balik matur, kalau sering ya kalau mulai Mas Darwi sampai Mas Romanto sampai sinten mawon sinten sing kula ngaji. Iki nek era modern ya kan. Nek era modern itu kan sesuatu sudah dibakukan lewat konstitusi atau undang-undang. Karena kita tidak mungkin mengalami dakwah kok zaman Nabi. Misalnya atas nama kamu DPR dan atas nama tekanan internasional atau komunitas intelektual. Di mana ciri utama intelektual itu kan menganggap orang lain itu punya privilege. Ada undang-undang tentang bahwa kebebasan individu baik secara perilaku, ekspresi atau apa dilindungi undang-undang. Padahal kamu tahu efek dari dilindungi itu kebebasan orang kecenderungannya kan maksiat. Apa itu termasuk wa ta'awanu alal ismi wal udwan menolong dosa. Kita soal ini Mas Arwi. Kamu DPR PKB atau P3. Latar belakangnya sama. Ketika sebuah pemerintahan memutuskan dom daerah operasi militer. Dan itu keputusan pemerintah Anda itu setuju. Apa kamu termasuk yaktul mukminan? Karena yang di DOM Aceh itu notabene negara Islam. Ini kalau PR kan. Jadi masalah-masalah yang jadi keputusan hukum itu ketika dimodernkan. Itu kita ngalami masalah-masalah kayak itu. Atas nama negara. Karena dianggap kriminal subversi. Keluar dari NKRI dan sebagainya Aceh harus diserang. Kamu atas nama NKRI kan setuju. Tapi masalah kamu tahu, objeknya itu uang Islam juga gitu. Apa mlebu amayatul mukminan gitu. Kamu mengesahkan undang-undang konstitusi orang bebas bahwa kebebasan beragama itu dilindungi negara. Padahal kira kebebasan itu Kristen. Maksudnya pikirannya santri kan tetap ingin uang Islam kabeh. Utawa sing maksiat tetap maksiat. Pikirannya santri kan uang ra maksiat. Apa termasuk itu? Itu mulai Sayyid Muhammad sampai Kiai Walim kalau ditanya gitu mesti sukut.
Karena dakwah diniyah itu sudah diambil alih oleh undang-undang. Mesti ngeten dong Mas Pur ya. Dulu Said Muhammad itu masih hidup saat Arab Saudi memutuskan mengizinkan bandara ini didamel Amerika Serikat nyerang Irak. Said Muhammad ditanya oleh santri, apa yang dengan lakukan ketika pemerintahan Arab ternyata ngesahkan itu, membolehkan itu. Said Muhammad bersyukur. Syukurnya yang ngoten itu. Di satu sisi membiarkan itu merasa dosa, menentang istilah subversif. Karena kalau sudah diputuskan atau dilindungi undang-undang, sing nglawan itu subversif. Orang kok negara syariat Islam, istilahnya subversif. Jadi nanti ketika APP itu disahkan atau ditolak, terus akhirnya yang dilindungi itu kebebasan pribadi, itu akhirnya kue tentang pornografi, tentang playboy itu jenenge subversif, mereka tentang undang-undang. Orang kok istilah nahi mungkar. Jadi nanti itu ada era sungguh ruwet. Atau orang santri kan keberatan. Tapi kok ditangkap mau niatnya apik nahi mungkar. Jadi cara pikirannya undang-undang itu kan kriminal. Bukan nuduke mabok. Mane akhirnya sing menang sebenarnya wong Yahudi. Kok ngeten ya, sampean pikir. Iki niklap mesum. Ditutuki ya mbek Rogen mbek Mustafa. Acara Rogen mbek Mustafa nggon maksiat kudu ditutuki dene nahi mungkar. Nak cara fikih neh, iki omahe wong. Ora duwe kok malah nutuki. Mulane ana kiai diwolak-walik. Sing bener hukume nutuki omahe wong apa nutuki maksiat. Terus omahe wong ora oleh. Iki waktu gale santri nakal, ndelok wong ayu. Kok sok maksiat. Jare tafakkaru fi khalqillah. Aku mikir. Dadi hukum nak wis kena ngoten ruwet. Padahal iku sih. Niku mulane wonten tiyang dadi DPR nangis. Tak takoki, kenapa kamu nangis gini? Saya itu tidak sampai hati. Kalau keputusan negara itu misalnya mendom Aceh. Era operasi lepas dari masalah politik, Islam sendiri hanya dipakai nama di Aceh dan sebagainya. Pikiran pertama seorang Muslim kan harus sampai mateni oleh Islam. Sementara mateni disahkan oleh keputusan negara. Hukum saya gedong. Ya sama. Kita ini ngerti masalah inadina indahul Islam. Kebebasan agama dijamin konstitusi. Kita tahu kalau maksiat itu tidak boleh. Tapi nanti kebebasan seseorang boleh. Mana wong kiai ini semua anti besar berlebihan. Mereka jerok-jeroknya yang model ini itu. Nah, sing ngomong sing progresif Mirah Jakarta ya berlebihan dia loh. Mereka kalau undang-undang APP itu disahkan, sing untung polisi. Semakin banyak undang-undang, sing untung kan polisi. Mereka semakin banyak kriminal, yang megang bola polisi kan karek ngemel itu. Uang radio sim itu di. Semakin banyak undang-undang, sing untung kan polisi kan. Karena nanti uang blodor itu kriminal. Kriminal dendanya urusannya di polisi. Jadi orang-orang yang progresif loh itu kan semakin banyak undang-undang sing untung apa? Polisi. Cara itu macam-macam cara. Mulai tim STNK dan sebagainya. Akhirnya apa? Kubune saiki donya mesti sekuler. Artinya kubune ngaten, sing progresif. Darani kiai sing mesti ini masih banyak yang lugu yang soleh demi gak maksiat. Aku terbelakang, ora masalah. Kan sakit tuh. Kini demi hukum tenan terus istilahnya terbelah. Apa masalah ini? Hukumnya begitu kuning. Pasal dunia wis ruwet. Akhirnya apa? Istilah ini ora demi hukum tapi karena bodoh. Repot kan nak mun ngoten. Padahal masih banyak yang lugu, larinya ndak karena bodoh ya pancen kepengen tenan. Ning dunia ora nang blodor sak kepengen tenan kan kesehatan. Akhirnya apa masalah itu menjadi masalah iki bodoh beras. Kan kalau bolak-balik matur, pada akhirnya orang itu sekuler. Masalah yang mesti ini dikawal hukum, wah akhirnya jadi masalah roh berar. Jadi nanti itu begitu, misalnya kiai yang vulgar atau kiai yang pro gubernur, pro bupati, sementara cara lahir PDI atau partai, dianggap itu terpelajar. Beliau kan tahu masalah persisnya. Beliau yang berteman itu kan orang adoran. Padahal orang itu kadang lugu, mau menyayangkan dia kok para kumarok, subhat. Sing lugu loh maksudnya orang yang kulit. Tapi nggak masalah, iki terbelakang garawan, iki rohan. Kiai Memon nanti dukung. Saya itu paling mengenang Kiai Memon dukung sitok paling tak kenal. Dan itu akan saya pakai sampai mati. Kurang sebab wong sebenarnya rata-rata ahli benar. Berkok
kiai di kelas-kelas. Dia memang kan wong lugu. Lah mboten tara sebuting, misale kados Gus Dur kiai nasional. Dia memang kiai nasional, Asim nasional, Zainuddin nasional. Padahal temanya agama, kalau balik ini temanya agama. Mustafa kiai dito, Rukin kiai dito. Hukum mesti didu. Mungkin kiai cilik ropo, mungkin sing gede ngono. Jadi ora masalah bener salah, adu gede mek cilik. Akhirnya hukum mesti tergeser. Dari kita ingin mencari kebenaran atas nama agama, mau kegeser. Gede mek cilik. Wes ngono jare Ki Memun, wes ngono disekup-sekupno mulai ki desa, ki kecamatan, ki kabupaten, ki provinsi, ki pusat. Dadi kok ngitunge ora kok Mustafa lho saleh iso didengar omongan agama ora? Ki desa. Ora pati roh. Ayo didengar ki level kecamatan, ki kecamatan kalah iki kabupaten. Dan itu kan kalah ora urusan bener-beneran. Pokoke anggere sing tambah level dhuwur dianggap roh masalah. Paham ya? Jadi hukum mesti bergeser, mesti sekuler. Pada akhirnya nanti ukurannya gitu. Lah nanti dalam dunia ilmiah gimana? Misalnya Rukin ngaji tafsir mau jalalan bebas. Sing sitok ngaji tafsir S1, S2, S3. Ngomong keliru aja. Dia lebih terbelajar. S2. Mau fikih gimana? Fikih kita kan fikih fakta, fikih takrib. Mau kono ngeritisi takrib, kowe kelas sing ngimani takrib kene ngeritisi ya. Salahane salah kelas. Padahal ngeritisi. Jadi repot. Paham ya? Jadi padahal kita yakin, seyakin-yakinnya kalau masalah agama ya tetap akum dawuhin apa? Agama siapa yang saat ngomong itu paling takwanya demi Allah, ya itu yang paling benar. Ya misalnya lawan ngeten nggih, ndak harus tentang APP. Misalnya ngeten. Aku setuju undang-undang APP. Mancen wong blodor tenan ya mari ganggu tenan. Kene sing kiai kegodoh. Wis kene jujur. Apa meneh ora kiai. Lah sing bela. Aja ngono. Ngono kadang blodore ora kono nantang Islam. Yen bapak mboke ya blodor. Komunitas ya blodor. Ora mesti nyaten nantang Islam. Roe carane urip ya ngene iku. Roe carane urip ya napa? Kan iso wae, seorang kiai tidak setuju APB itu tidak harus karena benci agama, karena murni sadar itu proses. Ya tetap kapan-kapan dikandani. Tapi dia belajar tak mesti identik melawan hukum Islam. Ya kalau sakit bayang, umpama jenengan ditakdir ora lahir ning komunitas Wonokromo, lahir ning daerah yang memang adat istiadat pakaian yang ngoten atau belajar. Kalau nanti teng Bandung setengah tahun, tenggene kiai desa. Niku anake wedok nggih wis perawan ayo nggih biasa kan cekak. Mriku njen anggere wong kan cekak nggih biasa. Kulo tangkel ti. Lah jenengan ana mriki niku nak boten katokan cekak iku lucu. Jarane gudi. Apa repot. Nutupi aurat tenan ditafsiri napa? Ditutupi kalau artinya apa? Ada masalah yang begitu. Pulau di konco santri. Ini kita nyata dong. Sa Jakarta Mondok Sarang. Ya mondok kan pacaran. Mondok Sarang kan pacaran ditakdir teman tuh. Tak kok ini santri pacaran. Orang di Jakarta orang di pacaran dikira enggak laku. Jadi santri lah yang pacaran. Kalau di sana orang enggak pacaran ya dikira enggak laku. Repot kan? Bukan kita mengharapkan enggak. Memang ada masalah yang tahu-tahu begitu. Wes ngono kita radil, kita khianat. Ora khianat tuh. Nak mahasiswa lanang mbek wedok omongan jare pacaran haram. Nek lanang itu mbek kubu. Tapi nak Rukin kiai atau rumah kiai mung santrine wedok mbok pengurus ora pengurus. Iku ora. Kok istilahnya kiai bina santri. Lalo. Padahal hukum dasar fikih mesti mari haram lanang wedok kumpul. Iya betul hukum dasar asli. Tapi gara-gara pawangan iki soleh ora pacaran. Padahal kepikiran foto. Artinya kita juga sering enggak jujur gitu, kan? Kowe nek ora wong liya lanang wedok kok gak mahram pikiranmu kan terus ora bener. Tapi ketika kowe ngundang santri kan ora mahram. Misalnya sama alasannya fikih, ada masalah tertentu di mana lanang wedok oleh kumpul kok pas mulang pas apa. Lha iku iso ya pas ngono. Gimana? Jadi nak kayak khusnudon yang awakmu wong liya khusnudon. Aduh. Bukan ana kiai ditakoki ngono ya.
Ya udah bingung. Mbah, nak lanang wedok kumpul haram kan ora makrab. Lah nek jenengan sering ditamu kadang nggih rondo, Mbah, berkonsultasi napa-napa. Aku beda mulai. Ya sami, Mbah. Lanang wedok sing kumpul teng pasar ku nembe transaksi dagang. Cara fikih ya oleh kan. Kan sing oleh mulang muamalah gitu. Ora tau nek ngomong pacaran. Saged mon pacaran sesuai ge jenengan nama. Nyata sesuai. Takoni kalau wedok. Nanti hukum sing paham gitu, jadi sampai ora adil. Jadi kalau sudah ada PR ini, ada masalah modern gitu, di mana satu lembaga ini pun mengambil alih hukum hukum. Ya, satu saat ini kan pihak berwajib. Berapa nahi mungkar yang hilang karena itu sudah dibebankan pihak berwajib. Misalnya wonten togel, rugen nutui atau ngocar ngajar itu kriminal. Mereka menghakimi sendiri. Mereka itu tugasnya ibu. Sementara tugas agama enggak mengenal pihak berwajib. Sing roh paling wajiru. Sadar agama kan marah minggu malam. Saya itu wajiru kriminal. Mereka itu tugasnya pihak berwajib. Saya kira takut ibu begitu. Karena kalau mulang teng sarang sing cata mata liang, ketak takut ibu. Terus putih Gus. Dia harus putih. Jadi hukum enggak dikira menyangkut. Jadi undang-undang modern gitu, wonten konstitusi, wonten penugasan masing-masing itu rumput. Tapi ini apa? Rumput. Nomor sama, benar ya. Nahi mungkar yang kriminal. Itu jenisnya main hakim apa? Sendiri. Patakola di sira kabeh Allah yang Allah khofu iku badhe di sira kabeh ing siksane Allah biantuti kan untuk sira kabeh nawa inna wa satuna wa satu iku banget siksane iman mari wong kholap kan nentang sapa man Allah alam